Ruthen, ban kuminsá eigenlijk pakiko nos tin un kombersashon awe tardi. E echo ku tin un video ta koriendo rònt, si mi no ta erá dos, tres dia kaba, un par di dia en todo kaso ta koriendo rònt, pero manera nan ta bisa e video bai viral, el a bai Kòrsou, Hulanda, el a bai praktikamente, el a bai, el a bai full rònt, el a haya, si mi no ta erá, kasi 25,000 view e video ki a haya. Dus hopi hende a wak e, hopi hende a mira e video, kada hende ku nan mesun interpretashon den e video. Pero mi kier a puntra bo mes komo e persona ku ta riba e video aki, bo opinion i kiko eigenlijk tabata sosediendo? Ki fiesta ta ta? Pasobra bo ta tende diferente vershon, na mi pone asina, pero nunka, nunka e vershon mes. Prome mi no ta sa ku el a haya 25,000 view. Si, si, si. Masha hopi view. Shocking pa mi pasobra di bera amo wak e once i ami tur hende Ivo, ai e opinion di hende pa mi ta biento, dus mi a gewoon sigui ku mi trabou, mi a sigui ku mi dia, hasi mi daily things nan, mi no a worry mucho. Okay. Ku hende ku mi a duna kuenta na dje tabata mi mama kerida. Okay. Voor de rest me va y me viene, den e sentido hende ta bai tin nan opinion anyways, ku video, prome ku video y semper nan ta bai tin hende pasobra mi sa ku bo ta bisa okay ya mi ta un publico mi ta mi ta un public figure esey eigenlijk por ta pa bo piensa bisa oh ya bo sa bo tin bo tin hopi hende ku konosé bo pero ki balor e ta trese na ami no mucho bo a comprende den e sentido E ta hasi mi mas rico of e no ta hasi mi mas healthy ni nada di eseinan. Pero e hendenan cu mas ta cerca di mi ta esunnan cu ami ta duna balor. Bo comprende? Dus di biaha mi a yama mi mama. Eigenlijk prome cu e video a subi Facebook nos tabata sa caba cu un video ta core rond. Di siman pasa djabièrnè nos no tabata sa ken a filma e video of con e video a worde filma. Nos no tabata sa mes. Ki ora of whatever. E ora cu nos a haya e video pa wak, prome cu el a bay Facebook, nos tabata sa caba cu e video ta bera, nos a ta djis warda den cua man of mal man e lo cay cu lo haci mal uso di gewoon post esaki riba riba Facebook. Dus e ora ey nos tabata na altura caba cu ey something a worde filma. E ora ku nos a wak e, mama wak e promé ku el a bai Facebook enkele. I mi mes a wak mi ta bini wow. E ora mi a ripará, ah, esei ta e ora ku a wòrdu bailá ku ta record. Pero kiko ta bo pregunta presis? Kon kon ami ta sinti about it? Sí, dus kon abo komo e e protagonista, laga nos pone asina, ta ta. Wel, wel no, ya, e ta gewoon, ya, e momento ei ku mi wak e video òf ora mi ta bailando, E ta ta a silly moment ku bo ta duna un best friend un lap dance pasobra ta su birthday. Ok. No tin nada malo den esei den den mi opinion. Ok. I pa colmo m'a pidi permiso tambe di mi casá i di su pareha. Ok. Pa hasi ban hasi ban hasi algo p'e ban hasi algo fun. Ke mende ta un fiesta di cumpleaños? E di cumpleaños, si, si. Ok. E ta un best friend di mi, e ta un colega di mi casá. El a hasi aña, pa colmo Su pareha a traha ku mi na komienso di e rum shop, el a yuda mi masha hopi mes. I e tabata bisa mi tambe ku e ker hasi algu ku su pareha, e ke hasi algu p'e, algu ku ta hopi serka di dje. Kiko nos hasi? Nos a pensa shen mil i un kos, pero nada no tabata manera, Ai no, ei na atrobe, ai no, bo sa kiko kiko, ai no, hende ta bai wak, bo sa, sali manera, den bo mes ta hende di mes lokual ku el a pasa den, dus nos tur ker a dun'e algu leuk. Pero nos no ta sa precies kiko pa hasi kuné. Anto bra te dia ku mi a bai un mi ke sa bierna santo mi ke sa mi a bai snorkel. Anto e next day mi a bisa e pareha bini kuné bo sa kiko lo ta leuk? Ban un katamaran of algo. Mi ta kere lo ta hopi great. Bezos ta wak es un persona ku ta gusta beach masha hopi mes. E ta un hende hopi laid back e ta gusta beach. E por bai beach kasi tur dia. Mi di kuné ban hasi algo bo sa nos por bai riba katamaran of algo, snorkel, despues kab'é na beach of na un di e piernan, bo sa algo algo diferente. So el a el a keda den su mente, despues el sa mi bo sa mi ta kere esei ta e mihó kos, anto bra a hür un katamaran, katamaran a bai dor, despues nan a hür un yate, anto bra asina ei e stek a zorg pa kies hendenan ku ta hopi mas serka di dje, tanto kolega, amiga i famia. Ja. Esunnan di mas, mas, mas cerca ta esunnan cu a dun'é pa asina ki haci su birthday present. Ja. Awor, e, e hecho cu e video aki a causa, na mi pone asina, Un sensashon asina grandi na Aruba pero tambe na Kòrsou pasobra ku bo ta mira kon nan a bute riba diferente website segun mi Curaçao Joke of ta algo asina. Ni un idea Roman, mi no sa nada. El a yega ya nan. Kon el a yega pero el a yega. Por ta riba e video pero di barabara mi no ta Ni volg, mi no ta ni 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 sa unda la bai, e con e to bon bo ta bisa mi Curaçao joke, mi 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 no sa mes cu e ta e riba ni nada. Y mi pregunta e ora na bo, dicon bo ta kere algo priva lo por a yega asina leu? Esey ta un hopi bon pregunta Ivo, pasobra nos tabata between friends, mi sa cu entre nos mes e fiesta tabata hopi gezellig, Nos a sali for di un dòk, nos a yega bèk di un dòk. E fiesta ta super, super gezellig. Nan bisa bo ami mes trahando di dia anochi dieskuatro ora. Ainda hera mi keda sin bai. Te ora ku ami ku mi kasá bisa bo sa kiko nos meresé un uitje. Nos a subi e riba ku intenshon di relax, have fun. No puntra mi kon e koki a wòrdu filmá òf dikon el a wòrdu filmá. Mi ta kere el a wòrdu filmá pasobra ta e úniko momento. Ku e yate a maneha ya manera un bam! Pasobra nos a disidí di hasi un lokura ku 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 ya ku nos best friend. Den e kaso aki nan mi ta kere un hende por ta di mala fe disidí oke let me just capture this moment i ya e moment di ami a wòrdu gecapture i esun na final e ta su pareha su mucha mooi. Anto ya lo a hasi e mala fe di por ta bai share ku un hende, esei a share ku otro hende i asina ei sin ku bo sa e ta ta kore riba WhatsApp i despues el a bai el a bai fire pero then again wak tur hende ku a duna nan opinion nan mag di duna nan opinion di mes pero nan nan no sa kiko a going on nan no sa pa kolmo ku nos ta un kren hopi será un ta rekone bo ta kere ever ami ta bai sinta baila asina riba Cualkier otro hende? No. Esun cu conoce mi? No. Bo ta kere asina ami ta baila ora mi bai un concierto of un discoteek, which mi tin hopi tempo sin bai. Mi sa ni cua discoteek awor aki ta hot, mi bisa bo honestamente. No. E baile ei no ta defini ken mi ta como muher, ni como casa, ni como mama, ni como bo sa? Y niun di esunnan cu ta eriba. Pasobra e unico cos cu nos tabata haciendo eriba ta having fun. Si mi por bisa bo si cu ta tin cierto boto a cuminsa bin rond di nos. Ndrekoni a cuminsa mara pasobra ya e yate ta tin loudspeaker cu drekoni nos tabata tin chups mara nos tabata tin awa nos a canta happy birthday nos a tira otro cu bolo pero ta ta e unico momento cu nos a dicidi di haci algo leuk den nos wowo nos amiga den caso cu e mucha muhernan a baila pele cu drekoni ta ta e momento cu juist a worde gecapture y esaki a worde tira riba viral riba Facebook y tur hende. A haya oportunidad di crash tur cu ta eriba mane cu nan ta haya ta bon. Bo comprende? Ya, then again, si nan wak e fiesta di comienzo te fin, ta ta masha normal. Ya. E e hecho cu bo ta kere cu lo tin un investigacion andando cu nos no ta bay riba dje, paso no ta esey nos ta conversando, bo ta kere cu tambe a dun'e un push cu el a haya mas bida e video? Si, mi ta kere cu si. Mi ta bezig, mi ta kere cu conociendo Kiko mi amiga a pasa den? Esei tambe ta un punto. Mi por bisa bo si, Ivo, e meresé no un lap dance, e meresé hopi kos. Hopi, hopi kos. Ya. Den e situashon ku el a pasa den bo kimen? Oh, yes. Ya, ya. Awo, ora ku bo atrobe pa bisa wòri, bo no ta wòri ku komentario di hende, pero un komentario ku ami haña ègt un tiki bisa i mi ke puntra tòg bo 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 pensamentu erover. Ta ora un hende bisa, Kiko su yu lo think about it? Kiko abo lo por kontestá un hende asina? Mira, ami ta bisa wak, mi yu konosé mi, e konosé ken ta su mama, e konosé kon hopi su mama ta stim'é, e konosé kon hopi su mama ta care about it, e sa kon streng su mama ta kiko e mag i e no mag. Ami bisa bo, tur e bianan ku mi por a sali, nunka i nunka Mi no ta hiba mi yu den pia di hende grandi. Tur kaminda ku ami ku mi kasá ta bai ku mi sa ku no tin mucha, mi yu no ta bai. Mi yu no sa ora ku tin un gezelschap di hende grandi, pasobra ora ku ta kosnan di mucha òf famia esei. Kosnan di hende grandi mi no ta bruha mi yu ku hende. Mi yu mes ta siguiendo un, komo ta bisa, un sport ku ta break dance. E tambe ta den baile. Mi yu sa twerk, by the way. Ta den school esei. Anto bra kere e balor. Ku e ta bai haya di mi i di mi famia, esei no lubidá nunka. Te men nan por bin bis'é mañan kiko ku ta. Mi kere ku e sa ken ta su mama. Anto i mi ta papia ku mi yu abiertamente, hopi kos, dus mi ta kere no tin nada. Te awe tin sierto konan ku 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 un semper un mayor ta keda bisa bo, e ta keda resoná den bo mente forever. Dus mi ta kere ku bezig di un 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 lap dance camp, Dricone esei no ta definí ken ta komo mama, ni komo hende muher, ni komo kasá, ni ni bo sa ken Ruth Lamb Fleming ta. Bo a komprendé? Pasobra e ta ridíkulo ku un hende ta hasi un kos, anto dje nan bo ta bisa, ah sí, pasobra e ta hasi esei, asina e ta. Bo comprende? Dus e ta, e ta, e ta, e ta beyond ridículo. Ja. Bo sa, mi no ke bai den e parti di cuerpo policial paso atrobe esey ta full un otro asunto cu no ta regarda bo persona, pero si e ta regarda bo casá, cu den e caso aki ta un polis, y y nan ta bezig ta investigando e caso. Lo bo kier duna un comentario erover of esey bo ta prefera di no bisa nada? No, ya, kiko mi por bisa? E úniko kos ku mi por bisa ta ku nos tin un hasi nada malo, nos a gewoon have fun. Na kua fiesta bo ta bai bo no ta baila? Na kua fiesta bo ta bai bo no ta bebe even gezellig? No ta tin nada fuera di lo normal, aparte di tur e inventosnan ku mi sa ku Facebook, m'a tende de laatste un kos kaba, ta beyond ridículo. Pero tin un Dios, mi brother, e riba cu ta wak tur cos, e sa e fiesta di principio te fin, y nan tur tin nan derecho di have fun, pasobra mi ta bisa, a nan ta wak pio tur dia riba caya, anochi, cosnan cu ta sucede den cas, cosnan cu ta sucede durante carnaval, despues carnaval, pafo di carnaval, ami ta bisa bo, Ivo. Respet pa tur polis paso locual cu nan ta deal cune henter dia tur dia ta negatief paso cua pueblo of cua ciudadano ta yama un polis y bisa ey tende awe mi a gana un loto ey tende paso kico awe mi ta hopi feliz no ta puro negativismo nan ta deal cunele henter dia tur dia y nan no ta hende cu ta publica nada di nada anto pa ora ki nan djis un hende di mala fe a filma un baile kens ta ta ni dos minuut di full e fiesta anto pa tur hende por judge manera ku nan ta haya ta bon. Nan tin derecho di have fun, di dal un baile, di smile, di hari, di bai un concierto, di bai un fiesta, di hasi tur tur kos. Hendenan ta keda tambe. Nan tambe tin chance di have fun. Esei ta mi opinion y na mi amiga sterkte lo sa ku mi stima bo hopi. Nos a pasa den e kos ki hopi den style y manera locual cu a pasa cu ne a hurt ami como best friend y y cu e merece e silliness ey di di lap dance cu pa nos entre nos amiga no ta significa nada hats off di my girl pasobra sa cu no lo ta prome ni ultimo pasobra mi bisa bo y bo prome cu e video aki ya caba ta papia di mi ta ya ta caba ta papia di dje y di hopi hende jammer ki nan na Aruba. Prende, una bes ku bo ta un hende konosí, bo ta felis, bo tin un matrimonio, bo haña pa yega na bo kas, pa yega na bo negoshi, no tin papiadera ku ta stòp bo. Pone e ta sigui, e ta go on, e ta go on, e ta go on. Bo mester ta perfekto di tur manera. Prende, pero nos no ta. Nos tambe ta have fun. Nos tur ta have fun. Tur hende a wak esei malo? Ya, nan tin nan opinion, no tur hende tin nan mesun opinion. Prende? Awor, Awor, e e echo si ku a sosodé ta pone bo pensa ken òf kendenan ta rònt di boso, no? Klaro, pues klaro, e ta promé kos, nos a manda, pero ken? Pero ken? Pasobra nos no ta komprendé. Oke, ya, nèt e momento, e bèrdat, a yega boto rònt di nos, pero like, like, bo sa, nos no ta ta manera mucho involved ku nan, ke kon eso, nos no sa presis ken lo a hasi e filmashon. I di mes. Nan a bai filma pasobra ta tuma un momento di locura pasobra bo rest no ta tin nada di filma Ivo. No ta tin nada di filma un par di hende riba bota sinta ta have fun. Ja. Ja. I i i malesa tambe un caminda nan ta bisa cu na cierto momento hasta badpak a wordo kita cual no ta e caso tampoco, correcto? No, no, absolutamente cu no. Tabata gewoon un baile bosnan a haci? That's it. E ta un baile por tal kiko dos minuut, whatever. Ja. Awor e personanan cu a wordo gehurt pa motibo di e video aki, lo bo tabata tin un palabra pa nan? No, ya, mi ta kere cu di mes no ta nice pa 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 niun mama scucha again, pasobra no ta prome biaha mi mama ta pasa den esaki, den e sentido cu nan tin algo di bisa con dindi na yu, pasobra ta hopi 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 caminda nan yigi wak mi cu mi no nita pa comprende of con nan asina, pakico mi no sa, pero. Ya, el a hurt e, pero then again e conoce su yu. E sa ken mi ta, e sa ken mi ta como mama y como hende muhe. Dus na parti di mi mama y mi famia, ya otro di nan a bisa mi, Oh my God, bo sa like, bo sa manera otro bia a invita mi of algo asina, pero persona cu. Si, y mi WhatsApp ta e seis onan ta papiando di dje cu duna Rutlen, oh my God, duna Rutlen mi. invita mi, cu kiu kiu, mi di pero no ta ta mi fiesta. Pero in ieder geval, persona cu por a sinti nan mes getouch of gehoord, pasobra locual cu nan haci mi di mi tambe Ivo no ta nada nechi. Nan hasta contact. Tata di mi yu, mi ex casá te na Hulanda. Like, cu ki derecho bo tin di haci esey? Pa como rende anke mi tata di mi yu, den, tata di mi yu then again conoce mi. Y el a yama mi bou harimento. El a bisa mi, Increibel. Si hende nei tur cu ta comenta biba na Hulanda, nan ta muri. Bo comprende? Pero then again, e conoce Aruba, el a biba kinan. El a mak mee tambe un par di cos cu mi. Entonces el a djis bisa mi hats off. Un bon mama, bo ta un muher sterk. Sigui dilanti y tur cua tur mensas cu drenta pa mi ta gewoon net nada pasobra ami conoce ken bo ta y con bo ta cu Joshua pero pa tur esunnan cu a ser afecta ya den mi den di mi parti di mi corazon hopi sorry si e si e comentario di otro hendenan cu ami ta bisa nan lenga ta pio cu candela di fierno por a yega na boso corazon hopi sorry intencion di nos yu riba ta ta pa algo bay viral pero mi ta sigur cu tin hopi hende fo cu ta hincando Tur nan energia pa haci cos ki mas grandi. Mi no sa pakico of pa ki rason, pero di mi banda personanan cu a ser gehurt hopi sorry. Ya. E hecho bo ta kere cu kisas tawata tin algun polis eyriba y un polis tog tin un funcion cu mester ta, na mi pone asina, ehempel den comunidad, respetoso den comunidad y den bista di hopi E no ta respetoso, locual cu e video ta refleha, a pone tambe un peso asina grandi riba e video. Sí, mi ta kere cu si. Bay, si bo wak bon, si bo wak bon e video, no tin niun hende cu ta miembro di KPA ta haciendo algo. Pa cuminsa. Pasobra e baile, e parti cu nan a firma ta ta ami cu e mucha muher di e pareha, des di e mucha muher polis, esun cu ta bailando. Y pa colmo e no ta ni idea tampoco di e mucha muher. Dus mi sun cu haci aña. E tabata un idea di e friendsnan, e mucha muher ta friends, e no tabata ni idea di niun di miembronan di KPA. Anto bra niun no ta haciendo nada, tur hende ta gewoon na banda cheer y despues ke sea pasa y fiesta sigui normal. Masha trankil mes, muziek a sigui, tur hende sigui normal, tur hende bailando ku nan pareha, kombersando, a bai bek den awa, otro a bai bek riba chuk. Ta djis e momento ei ku un hende a disidí laga mi kore kapta esaki i somehow mi no sa kiko ta su intenshon, pero e intenshon awor ya e ta geblaas kaba. Ya. Rutlen, ya na parti final di e programa mi kier a duna bo e oportunidat, ya ku nos tin bo na liña, Pa bo bisa bo schedule ku bo tin e weekend aki pariba na na bo negoshi i pa bo invita tur hende pa yega serka bo pasobra ku manera bo mes a bisa bo a pidi sorry na e komunidat na esun ku abo por a hurt komo e figura publiko ku hende ta wak bo pero bo a splika tambe e titulo ei no ta na bo di kome e no ta na bo di bebe e e ta bo mama ta esun ku bo a responde na dje pasobra e ta esun ku a wòrdu gehurt mas di tur esaki. Bo kasá, bo a kaba di bisa, Tawata ta ei presente, boso a papia, e no a hurt boso relashon den nada. Den nada, Roman. Dus, Ademas, el a bisa mi, Ey, dus, dame un show di twerk atrobe. Atrobe. Just make us stronger, baby. Esei ta, ya, ya, lo tur hende ta mesun kos, no? Dus, ami ta, ami ta hopi strong den e parti einan. Mi ta recorda nos ta un pareha hopi, hopi gezellig. Okay. Dus nos no ta wak nada wrong den dje. Comprende? Ademas e tata presente, ta mi casá. Dus mi no haci nada stiekem tampoco. Y hamas y nunca lo mi haci algo asina cu no ta den su presencia, mi ke men toma. Ya. E ora ei, bo tin un schedule e weekend aki? Kico tin awe, mañan, pariba? Na manera tur djabièrnè nos tin nos famous happy hour. E ta cuminsa cincor pa seis, cincor pa nuebe or, di cincor pa seis or. Tur nos mix drinksnan ta cinco florin, di seis or pa shete or tur mix drinks ta seis florin. Muziek ta keda kore te ku nuebe or. Banda di ocho or nos tin contest di baile. Contest di bailenan aki. Ah, tin contest di baile pariba. Caha di cerbes. Bo tin, bo tin lugar pa tanto hende si pa yega pariba ya? Laga, tin lugar pa hopi hende. Okay, okay. E parking lot ta hopi grandi. Okay. Semper ta gezellig. Anto bra bin trempan. Pasobra e happy hour aki tur djabièrnè ta gewoon un lokura total. Super. Ta habrí di diesunor di mainta te ku nuebe or di anochi pasobra nos ta ègt Rum shop style ke men nos ta echt hendenan ku ta opera den dia. Ok. Fantástiko. Rudlen, un bia mas, masha masha danki pa a ekspresá bo mes i trese bo punto di bista pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier desea bo hopi éksito, éksito ku e fase nobo di e negosio ku bo tin tambe. Danki, masha danki, Danki. Ivo. Tur kos bon. Bera. Bye bye.